Tiprasa rungsrungna rungni Thinang ha phopjak upati mungpatika Birchandra Manu Panji JV School Santi Bazar South Tripura titi ADC hapangni bahain ke lai thangnai wati kotor wamani haste Tripura wo jeng bebagno saimana azarawono Birchandra Manu ni Panji us JV rungno ha phopjago koktumani bisingti saiman mani patimuni kokno saka beremo koktuma rahorka hanai phiaba rungnog ni nokla eba kheba bufang tola rogono rung phurungna bagi sao nei koktuma manka Tripuri Khorang kaisa kok sumung rungnog nokla hanaiba kaisa thaya phanose asok thai gerei boruse asogi phurungsinai nokla bo ahino bufang phangsa phano gerei bo thayose asok rugi rungsrungna rongno lekha phurungsinai apta ke phurungna bagi rungsrungna rongni bagi nango alaida blackboard phiaba blackboard angkha rungnog bisingni walok phaja inkeitamo awalno sakagide telangai bufang tola eba kheba rungnokhlawo telangna klainai Tripuri Khorang Panji rungnokni noksingo habinai nemani thorki agdani slaifano gabangko habai kelakjak kisisa wati wakha henkeno rungnok bisingo wati tei habo parinani unu sep gerei patimungni kokno rogei kami amchini bororok markheno sajakli angkha borokni kok angkha aptehai borokni rungnok kaisa suk tongmani aptehai ke ingmani bagi rungnokni cherairok rungnogo thangna gosilailia ereng ahaino rungnogo thangyagei berai laisi tongsio aptehai keno koksilsa mosilsa kha kami amchini lukurok Chini sarabo no stom pa ya school phai me ya berai pai ma to parao khabung pa ya toi bek lu pa ya berai pai ma to Chini sarabo school ba khong thang ke ba phoklai khong thang ke ba jara ko berai no ar no ma to ha school phai me ya lekha pora cross no pai ma to haino hai kok rak bai sawi khana rakha tumungno dati no urungnokni hano norya hangke lahor phano kasoi mano u kami amchani lukurok hinai tangbo phainai September 24 tarikh annual nong nai annual examination abo se bo school aron take ba kono master ko sudo muda khauye pe nam ta suti jeri mai unjawa thor khabo kounok nai ke tini chung tre media toi sanai tarpore abo mane yake chung tinio lamak toro thangye tini chung root block phono khen bo school no Chini bo hano soraye ukchi ha tini chung ro Chini teacher ro ke student ro phaiye pore phaitma taratari khetho ino chung tabuk naithai abono titi ADC ni EM Boromrang Rabindra Deborma tamjani yapri seno norok naitongo Tripuri Khorang